Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq myawqganq-anr khawteq khawpir-eu garkawv mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Haqgar-ir sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8, yawhuiq 2 yawnyir 8-anr hawsher, mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir dawqtawvluf ngaq-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq myaqmyaq ni Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, ngaq-euq ghawrmawr maqaer, myawqganq maqaer, pyurshuir maqaer, ngar kharjav-eu jeq-aq dawqtawvluf ngaq-euq taef ma laer noeq-eu mae. Miqyaer nae maqbif nar, tiqjeq-iq maqya nya-eu uqtaf, Miqyaer nae maqbi daefnaeq laf nar, aqdui khawf yawdaef maqdaef nya-a. Teumirnae, mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq taef ma. Nawmaf-euq ghawrmawr mawrdo khawf ngaq-euq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Ngeurmae, yawqjeq navluf Miqyaer-euq jeq taef mae. Aqdui-euq ghawrmawr khawf Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer aqdui-anr kharbi daef kharbi jawr-eu myanni daefnya jawrnya-eu taef mae. Aqdui yawqha-euq nuinoeq lof-aer tiqjeq-iq maqpyeuf nya, maqtserdov nya. Ngar ngaq-euq nuinoeq lof-aer pyeufnya-awr tserdov nya lawnmr-aq, tiqjawr-iq maqmawq-ir ni aqmyanluf yaguq lof-aer taef-aer pyeuf-awr, tiqjawr-iq maqshir ni daefmawf jawrmawf mir-a. Aerkhawf, heulof-aer maqpyeuf nya-eu baqdanae, aqdui-euq ghawrmawr, aqdui-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr boeqboeq luvluv khardaef kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq myawqganq-anr jeqhmq-awr khawpir-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Pyurshuir myawqganq-euq yawsanr-aq, Miqyaer pyeuf-awr, myawqganq jeqhmq-eu deuq-aq, Kalizaq deuq mae laer maqya ngaer-a. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq myawqganq-anr jeqhmq-awr khawpir-eu tsawrhaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, myawqganq-euq yawsanr maqngeur. Myawqganq-anr jeqhmq-awr khawpir-eu tsawrhaq deuq taef mae. Myawqganq-euq yawsanr-aq, Miqyaer mae. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-eu yawsanr ghaq pyeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof 135 yawnyir 6, 135 yawnyir 6-anr hawsher. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Mq khawr-eu mir khoertav maqaer, iqmalavshav khawr-eu naqdui dui-eu lavshav dawqdan maqaer, aqyawf-euq nuinoeq mrbyan taq-euq mae. Mqdmr khawr-eu jaqlaer mqdzer mirdzer-anr nae aqyawf khaer-anr laf-euq mae. Jaqlaer laerma-anr mqjeq cawqtaev bitaev-awr, piqlanr taq-euq jaqlaer pyaeqdov ghae lef-eu mae. Yawqjeq navluf Miqyaer aqyawf-euq jeq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq nuinoeq lof-aer aqyawf mrbyan nya-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui mawf-eu loq-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, aqdui khar loq-eu jeq lafkhoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer-euq bawle yale-eu guiqlanq bifnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer, Miqyaer-euq myawqganq yawmuiq-aer yajeq khmq nya-eu mae. Miqyaer-euq myawqganq laer aer-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Miqyaer-euq myawqganq Kalizaq deuq jeqhmq-awr lavsav paq-aer aqjeq jeq jav-eu ta. Tiq, tiqjeq-aq, aryamq mae. Nyiq, nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha nae yataq-euq lafsawq mae. Smr, smr jeq tiqjeq-aq, yawqha bym-awr yawqha nya-eu jeq mae. Heujeq-aq, pyurshuir myawqganq deuq mae. Miqyaer-euq myawqganq Kalizaq deuq yajeq khmq-eu laer aer-eu-aq, heudeuq mae. Miqyaer-euq myawqganq laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni zmq-eu jeq mae. Teumirnae, Miqyaer mirkhanq huiqlarni yamr-eu aqsurghaq-euq garta, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu aqsurghaq-euq garta, Kalizaq deuq-eu gar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer pyurshuir garkawv-anr aerkeuv taq-euq 2350 pov dzaeqni boftaq-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, yawqjeq yawq-eu garkawv myav maqtser, pyurshuir-euq garkawv maeq-awr, yawjeq majeq dawq-anr nae sarcaev sarcaev-aer maeqnaeq-eu yawjeq majeq dawq 38 kawv-anr nae pyur-anr taf-eu garkawv aerkeuv taq-euq 16 kawv byan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir-anr aerkeuv ngae tiqjawr, pyurshuir zmq-eu-aq, shiqshaq jir paw-anr taef-aer gardanr coeqler-eu taef khawf maqngeur-a. Saflar paw khawf gardanr coeq mae. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir zmq-awr saflar paw-euq gharduq gar yamr-eu mae. Gardanr coeq-eu jeq-anr zmq nar, guiqlanq baw taef-a. Aerkhawf, gardanr maqcoeq ler-eu jeq-anr zmq nar, Jarlif lafkhoer aertaq-euq pyurshuir-aq, yawhaiq jeq dawqtawvluf-eu uqdzan mae laer aertaq-euq mae. Sarjax yif-eu lafkhoer pyurshuir zmq-awr, Miqyaer-euq myawqganq heudeuq-anr hawpir-awq. Aryamq lafsawq heudeuq-aq, pyurshuir myawqganq-anr dur mae. Aqjox-aer Aryamq hawr-eu lafsawq pyurshuir myawqganq-anr dur ta laer aernar, nawr Miqyaer nae bif-eu lafsawq aqjeq jeq yataq te. Guiqlanq dawqmaeq-eu paw laq, saqlaq geuf-eu paw laq, maqngeur nar, mrjaq khawf dawr-eu paw laq, aqcawq-anr cawba-eu paw laq, mirtsaq khoertav shiqshaq jir pi-awr daefle-euq tsawrhaq-ya laer ghae-euq nar, Miqyaer nae bif-eu lafsawq tiq ghaq tiqjeq maqya-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-ar. Teumirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, yawqhar yawqha Miqyaer nae ngaq-anr bif-eu ngaq-euq lafsawq-aq, heujeq mir-a laer siqnya mae. Teubaqda nae aryamq hawr-eu lafsawq laer aermawf-eu-aq, Miqyaer nawq-anr bif-eu gar khoer hmq-anr aryamq bir-awr mr ghae-awq. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq myawqganq-anr ya haw teq ya haw pir-a laer aer-eu heu, Miqyaer gharduq aryamq ymq-awq. Yawqha-euq uqma gharduq pov aryamq taef-aer taqymq. Nawqnae yataq-euq lafsawq khoerjeq nae Miqyaer gharduq aryamq ymq-awr mr ghae-awq. Nawr aryamq birnya-awr, nawqnae yataq-euq nawq-euq lafsawq khoer nae nawr nya-eu lof-aer nawr Miqyaer gar mr nar, nawr Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu marmar ni ghae-eu Kalizaq tiq ghaq pyeuf taef-a. Nawr-aq, Yeqsur naeq-aer dawqpae taeqni cawq-eu tiq ghaq pyeuf mae. Tiqjawr sar-iq tiqjawr Miqyaer-euq saevdzeuf ya-eu mae. Pyurshuir myawqganq paw khawf guiqlanq ya-eu mae. Pyurshuir myawqganq laer aer-eu heu-aq, shiqshaq jir paw-euq pyur-anr shuir-anr taef-aer aerkeuv maqngeur. Saflar paw aqdui yapaq-aer ghae-eu yawqjeq navluf-anr aermawf-eu ma. Saflar paw-euq pyurshuir myawqganq-aq, nawr iqbax noeqpov noeqpar lar-awr nae Yeqsur-anr jan-eu baqdanae, Yeqsur nawq-anr iqbax pyaeqnaeq-awr nawr kakhof jeq ya-euq mae. Kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, nawq-euq saflar mqmaq maqbyav yarzir yadaef ni Yeqsur nawq-anr bif-eu mae. Nawr saflar yadaef-eu yaghaq-eu baqdanae, mq khoertav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yarzir yajawrgar uvkeuv ler nya-eu ya-euq mae. Heu-aq, saflar paw-euq pyurshuir myawqganq nawqnae ya-euq jeq pyeuf mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 21, yawhuiq 6 yawnyir 21-anr hawsher, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawr nawqnae pyurshuir myawqganq khar pov uiqtaq-eu gar, nawr nawq-euq nuima khoergar jav mae laer aer-eu mae. Heu-aq, nyiq dzer dzaq-anr nae sharcaev nya mae. Shiqshaq jir paw smrmuiq muiq-eu smrmuiq aqda deuq-anr khawf taf mae. Yawqha-euq pyurshuir pyur caer jir-anr baftaq-eu gar nuima jav mae. Tiqjeq-aq, ngar pyur heumyavni jav ma laer laqkhaq noeqcaer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ngaq-euq zir ngaq-euq yaq-euq zir oeqpaq oeqma-euq zir-anr keuvni ymq khawf maqjir, pyur caer jir-anr lmrboq ni baftaq ma laer noeqcaer-eu nuima khoergar jav mae. Aerkhawf tiqjeq-aq, ngaq nae baftaq-euq pyur caer jir teu jir-aq, aqjox-aer pyeuflar-eu maqsiq tawr, aqcawq nae smrkhoeq khoeq tanrjoe joe jir-euq maqsiq. Maqngeur nar, miqdzaq nae puivdzaq-eu maqsiq tawr laer khanqlanr-eu jeq par jav nya mae. Teumirnae, nuima khoergar taef-aer jav mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawq-euq pyurshuir myawqganq khar pov uiqtaq-eu gar, nawr nawq-euq nuima khoergar jav mae laer aer-eu heu-aq, saflar paw-anr taf-eu jeq-anr aerkeuv taq-euq mae. Mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiqtaq-awq. Khoergar-aq, smrkhoeq maqkhoeq tanrjoe maqjoe nya, smrkaw maqkaw ler, boeq khawf maqdzaq nya. Nawmaf mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiqtaq-euq-aq, smrkhoeq khoeq tanrjoe joe nya, smrkaw kawler nya, boeq dzaq nya mae laer aer-eu mae. Mqtav mirkhanq-euq pyurshuir myawqganq-aq, heujeq mae. Kakhof-eu jeq ya-eu, daef-eu saflar ya-euq, mqmaq maqbyav yarzir maqshir maqnar ni yadaef yajawr ler-eu mirkhanq ya-euq mirnae, khoergar yajawr keuvler ni noeqtmq-euq nuima khoergar jav gar aermawf-eu mae. Nawqnae kakhof-eu jeq yataq-euq, nawqnae saflar yadaef-eu jeq yataq-euq, nawqnae mqmaq maqbyav yarzir mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ni yataq-euq heujeq-aq, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pyeuf mae. Teumirnae, teudeuq-anr aqcawq smrkhoeq maqkhoeq geuf nya-a, tanrjoe maqjoe geuf nya-a, smrkaw maqkaw ler nya-a, boeq maqdzaq ler-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 11, yawhuiq 16 yawnyir 11-anr hawsher. Aqdui mirtsaq heu-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae, sarjax ya yif mae. Sarjax maqyif nar, marmar ni ghae-eu pyurshuir myawqganq-anr bi tuvtaeq ni, aqsurghaq nawmaf-anr jancoer nmr laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq hawr, hawpir-eu Miqyaer-euq myawqganq laer aer-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Kalizaq deuq Miqyaer-euq gharduq aryamq ymq ma laq? Aryamq birtaq ma laq? Heu Miqyaer-euq myawqganq tiqjeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq deuq Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq lafsawq nae Miqyaer gar ya ymq mae. Smr jeq tiqjeq, yawqha bym-eu yawqha nya-eu jeq nae Miqyaer gar ya ymq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer gharduq aryamq ya ymq ma laer siqnya-eu khawf maqymq, Miqyaer nae ngaq-anr heujeq bimr-eu laer lafsawq bif-eu khawf maqmr, Miqyaer nae ngaq-anr bym-eu byaev-eu nya-eu jeq biflaf-eu mae laer siqnya-eu khawf maqmr nar, Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq hawr hawpir luf-eu ma laer maqaer nya. Nawmaf heudeuq yamr mae laer siqnya khawf maqmr nar, sarjax maqyif nar, marmar ni ghae-eu myawqganq-anr bi tuvtaeq ni aqsurghaq nawmaf-anr anaeq lafpeuq nmr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aqdui-anr bi hawpir laf-euq myawqganq-anr aqdui yawmuiq-aer maqhawpir, yawmuiq-aer maqymq nar, kakhof-eu jeq aqjox-aer yanya nmr. Saflar daef-eu jeq aqjox-aer yanya nmr. Mqmaq maqbyav yazir, maqya shir maqya narni, mqtav mirkhanq-anr yajawr lerni aqjox-aer yanya nmr. Teu yanya ni aqsurghaq aqdui-anr bifnaeq laf peuq ta laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir myawqganq-anr tafler-eu jeq aqdui aqjeq jeq pyeufnya ta. Tiqjeq-aq, myawqjeq hmq-eu jeq-anr taf mae. Teumirnae, myawqjeq hmq-eu maqshuif maqdawr-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Nyiq jeq tiqjeq hawpir-eu ghaq, jan-eu Kalizaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Kali-euq zaqkhav pyeuf-awr, Miqyaer nae yaftaq-euq deuq-anr hawpir-eu tsawrhaq mae. Teubaqda nae hawpir-eu tsawrhaq deuq-aq, sarjax yif-eu tsawrhaq ya pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, jeqhmq taq-awr ymq-eu tsawrhaq ya pyeuf mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 10, yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Heu-aq, jan-eu Kalizaq deuq-anr tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr bif-eu lafsawq mae. Teumirnae, Miqyaer nae nawq-anr bif-eu lafsawq-anr myawq jeqhmq-awr ymq-eu lof-aer, jeqhmq-awr aqcawq-euq gharduq gardanr coeqni yawmuiq-aer ymq-awq. Sarjax yif-awr ymq-awq. Mqmaq maqbyav yazir yawshaef khanqsaer khawr-eu baoq huiq-eu Miqyaer-anr, aqcawq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq ni, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu lafsawq ya-euq deuq khawf maeq-awq. Aqcawq-anr cawba-euq lafsawq ya-euq deuq khawf, laejae laejae-aer cawba-awq. Miqyaer bif-eu baoq-anr ghoeghoe-aer cawba-awq. Miqyaer nae bif-eu lafsawq, yawqha bym-eu nya-eu jeq yataq-euq tsawrhaq deuq khawf, yawqha bym-eu nya-eu jeq aqcawq khawf bymlar nyalarni cawba naeq-awq. Maeqnaeq tsovnaeq-awq. Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq tiq ghaq tiqjeq ya-euq lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq ymq-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq myawqganq yawmuiq-aer jeqhmq-awr ymq-awq. Miqyaer-aq, mq khawr-eu mir bae-awr tsawrhaqzaq-anr bae-euq nar, mirtsaq-anr bi uvlanr-eu dzoeqdzaq tsawrhaqzaq-anr bif-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-anr durdurni bae-euq mae. Khoernar, dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq bif-eu mae. Jeuler ovler-awq. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur laer Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-euq mae. Yawqjeq navluf-eu yawsanr ghaq Miqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof 24 yawnyir 1, yawhuiq 24 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Mirtsaq tanqkhawr boeqboeq luvluv khardaef kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bimr dzaq bikhawf bidawrni ghaq khawr-eu yasiq nuisiq yasiq tsawrganr bif-eu mae. Smrmuiq bimuiq larni baoq bif-eu ghaq, Miqyaer mae. Teubaqda nae aqdui kharjav-eu jeq-aq, Miqyaer nae biflaf-eu jeq taef mae. Miqyaer taef-aer aqdui kharmawf kharloq-eu yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof bifnya mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 19, yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Aqdui kharloq-eu jeq lafkhoer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer-euq bawle yale-eu guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, dawqtawvluf-eu yawsanr ghaq pyeuf-awr, dawqtawvluf-eu sanqpaq khawf pyeuf-eu mae. Aqdui-aq, aqyawf-euq kuirlaq pyeuf-awr, aqyawf-euq zaqkhav pyeuf-eu ma. Tiqnan keuvlar ngae, aqdui Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-awr hawpir luf-eu heu, Miqyaer-anr yajawr naeq mae. Yawmuiq mrtaq-eu deuq-aq, laqkhaq ya caer taef-a. Yawqha nae mq khoertav myawqganq kharpov uiqtaq-eu gar nuima jav-eu deuq, noeqtmq taq-eu deuq, noeqtmq-eu lof-aer yaya-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma maeqshi uiqle jir-awr bidar ngae, Miqyaer gar maqmr-euq deuq-aq, sarjax maqif-eu deuq siqbuir lanma-anr ya ir mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-awr gheu naeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-awr gheu naeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-awr, guiqlanq zawr ma huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq laf, guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-awr, guiqlanq zawr ma huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae laf. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir